Buenas tardes. Video proporcionado por Mava Refacciones para el Hogar. La lavadora que están viendo ustedes ahí en el frente es una lavadora Mave de 18 kilos digital. Esa lavadora tiene problemas de mucho ruido y nos está tirando agua por la transmisión. Ya se reparó, ahorita la vamos a ver funcionando. ¿Qué se le hace a ese tipo de lavadoras a las lavadoras de Mave, las digitales? Aquí en Mava Refacciones, todas estas refacciones son las que se le cambian. Son partes originales y son nuevas. Se le cambia el poste de la transmisión. Se le cambian los dos valeros de la transmisión. Se debe de cambiar el sensor del motor. Si la lavadora te está tirando agua, obviamente al momento de que va a lavar o va a exprimir, se te bloquea, nada más se te quedan prendidos los foquitos, esa raíz de este. Entonces también hay que cambiárselo. Se cambian el retén del aceite de la transmisión que va en la parte de abajo y se cambia el retén de aceite que va en la parte de arriba. Aquí arriba, mira, eso es. Muchas gentes ocupan la tuerca que ya se quitó de la lavadora anterior, pero lo recomendable es deja de batallar y métele una nueva. El sello del agua también es bien importante, de preferencia mételo original y nuevo. Ahorita en el mercado están circulando muchas refacciones chinas, aguas, no te va a quedar bien el servicio, vas a tener problemas de calidad. Este separador también para nosotros es muy importante porque es el que sujeta la tina. Este va en esta área de aquí y luego va la tina. Entonces, en Mava Refacciones para el Hogar, cuando nos traen una lavadora para reparación, sea de la marca Mave, Easy, Aquasaver, General Electric y son digitales, mayormente esos son los accesorios que nosotros cambiamos o reemplazamos. Este tipo de reparaciones se van con 3 meses de garantía en partes y 3 meses de garantía en mano de obra. Nos puedes contactar al 929-1100 o al 8992-282306. Ahora sí vamos a ver funcionando la máquina. Aquí la tenemos en modo de pausa, ya la tenemos llena de agua, lista para funcionar. Ahí está funcionando, bien serenita la máquina. Ahora vamos a pausarla y vamos a ponerlo en modo de centrifugado. Allá nos está tirando el agua, ya entró el candado de la tapa, ya no la podemos abrir, ok. Vamos a esperar a que drene esa agua y ahorita la ponemos, ahorita solita va a poner a exprimir.